Ang bato naman. Ano guys, ang gwapo naman yan. Picture, anay. Guys, naman, bakit igbaw? Ang galing sumayaw. Adtula himama guys. Adtula kami na pamilya na. Adtula guys. Tapos nagharap kami dito guys. Nagharas kami. Adtula ila mama guys. Adtula guys, sinlingkod ni mama guys. Adtula guys. Tungol. Adtula, tingog na. Tungol. Ito na guys, tungol. Karas din sila guys Ayaw pamutdaan mga sana tungol. Guys, mama. Ang mga sagbot na tungol. Sasama ni Kikon. So, yes! Whatever. Sa manan imong gikapot? Tungol. Asa? Tungol-ngol. Asa pa? Ani kuan kanang inday bahog puday-puday. Nagduwa siya guys Tahay mama guys. Tula. Tula guys.